Nyari sampingan. Aduh, kayaknya nggak punya temen nggak enak banget. Abang gimana sih, Bang? Udah bagaimana? Udah begini. Abang ambil ngebruk saya tuh. Maklum, Pak, musim hujan, rem ngocok jeblos. Nah, itu mah enak di abang itu. Hah? Enak di abang. Enak di saya? Iya, rugi di saya tuh, Bang. Ah, kalau kena enak bareng-bareng. Coba mana yang punya rumah ini yang membayar kaulan? Pamir mana Pamir? Pamir, Pamir. Ya. Coba tolong panggil. Ini maksudnya Pamir tujuannya apa ini? Manggil topeng? Tujuan saya, tempo waktu saya sakit, saya kaul. Insya Allah kalau saya sehat, saya mau manggil topeng sama dangdut. Topeng dangdut. Topeng sama dangdut. Oh iya. Nanti saya ngata-ngatain Pamir. Loh, kok saya ngata-ngatain? Ini supaya kesaksian orang yang banyak. Oh, diomongin. Begitulah kira-kira. Jangan bilang ngata-ngatain dong. Nih, Pamir ntar pegang ini ya. Ini pegang. Nah, ini ntar. Ini Yuli ini pegang ini tangannya. Ini daun. Oh, daun. Nah, Yuli ini. Siapa namanya? Yuli. Oh, Yuli. Kalau ini? Masa nggak kenal? Ini Yuli ini. Yuli gimana? Ntar pegang ya. Bodong angsip, pakai tanahnya hordeng. Runyam lo. Ntar dibilangin. Dibilangin ntar. Iya. Ini pegang sekarang pegang nih. Pegang. Terus begini. Iya. Nah, boleh dengerin sanak saudara tua muda kecil besar yang syukuran ada di dalam masjid ini kedua istrinya ya. Selamat panjang kedua topeng tukang dagang undang-undangan tetamu sekalian yang punya rumah. Iya. Saya disuruh buka kaulan kepada Bapak Amir. Tempo dulu Pak Amir sakitnya keliwat dari payah. Berobat ke sana kemari nggak bisa waras. Jadi budek kuping gelap mata. Sibuk dia jatuh kata sekata-katanya. Kalau kapan Pamir panjang umur, pahit darah, mahmur rezekinya, dia menanggap topeng Pak Kumpul. Ya. Dikabul permintaannya, dijabak pendendanya, dia nanggap topeng satu malam suntuk. Betul. Topeng sudah bukti pakai baju serta peniti kendati habis uang Pak Amir 2-3 peti supaya puas kenyang dia punya hati. Ya. Aki-aki dari kampung Melayu. Ngapain? Aki-aki dari kampung Melayu ngapain? Dagang genjer. Aki-aki dari kampung Melayu ke Kerawang Yunjung Tetampah. Sudah cukup tegur hayu, dia nggak kurang Pak Amir sewaktu apa? Iya. Yaudin yang punya salah pergi ke sumur bercuci kaki, dia minta izin sama Gusti Allah Ta'ala dipanjang umur digampang rezeki. Amin. Burung dara dari kota ayam mualik bermakan ampas. Dengar saudara-saudara satu cerita, Pak Amir kabulnya menarik ketupat lepas. Ya. Anak kupas jalan keliling, anak kidang main di loteng, ketarik ketupat lepas di atas piring, pukul gendang tarik topeng. Selamat, kabul. Ailo jipati burung jiwa. Air sayang sabar. Air sayang sabar. Sebetulnya tugas saya sebagai hansip. Udah tahu hansip tong tong. Nyaut gue banting lo. Ya, pada siang hari ini di samping saya berpartisipasi sama Pak Amir, nyari sampingan. Aduh, kayaknya nggak punya temen nggak enak banget. Abang gimana sih, Bang? Lah bagaimana udah begini? Abang ambil nubruk saya tuh. Maklum, Pak, musim hujan, rem ngocok jeblos. Nah, itu mah enak di abang itu. Hah? Enak di abang. Enak di saya. Iya, rugi di saya tuh, Bang. Ah, kalau kena enak bareng-bareng. Mpok, ini ngapa diri dirinya sombong amat, Pok? Saya? Heeh. Saya topeng ini, Bang. Oh, topeng begini? Iya. Oh. Kenapa? Gua kirain barong. Hei, lampu janda. Topeng sama barong mah lain, Bang. Kalau topeng begini? Ya, iya. Ngomong-ngomong. Kenapa? Gua udah punya laki. Saya? Ya belum. Alah, bohong. Lah, kok abang nggak tahu sih? Cewek sekarang ada pantunannya. Bagaimana? Uter-uter kota Semarang. Ah. Anak kepiting patah kakinya. Iya. Emang pinter cewek sekarang. Ah. Udah laki ada lakinya. Bang Mali gimana sih? Oh, gue juga lupa. Hah? Kalau cewek tuh yang udah punya laki mah lain, Bang. Lain bagaimana, sama aja. Lah kok sama? Kenapa? Mbok ngomong sendiri nih, Pok. Siapa saya? Kalau saya temenin gimana? Ya mau. Kok senggel ya? Senggel? Iya. Ya iya dong. Bagaimana kalau saya dobelin? Didobelin. Saya terang-terangan aja, Pok. Kalau saya ngeliat muka Mpok kayaknya enak dipandang. Iya. Tapi ngeliat tukang kenong. Kenapa, Bang? Puyeng. Abang bisa aja. Lu pakai ngatain gua, lu aja gigi lu kayak garu. Tuh. Siapa itu, Pok? Itu. Mukanya kecepot. Nggak boleh begitu, Bang. Ngomong-ngomong. Kenapa? Saya mah banyak ngikut nopeng sama Mpok nih, Pok. Ya boleh. Mpok udah ahli ya? Ya, begitu deh, Bang. Iya. Cucunya Pak Kumpul. Nah itu Bang tahu. Yang anaknya Penirin. Iya Nah. dong. Apa? Saya besannya. Gimana sih? Hah? Nggak jadi dibongkar begitu. Ya bukan dibohong, jangan suka bohong, dosa. Lah ini kan lain. Pok baunya Kenapa? sedap, wangi. Coba coba. Kenapa? Oh, minyak duyung ya? Bu Karbit. Siap. Saya mau ikut nopeng sama Mpok ah. Ayo, Bang. Saya belajar. Iya. Mpok remajanya ya, Pok? Ya iya, Bang. Coba bagaimana anak topeng, Pok? Anak topeng? Ah, ah. Abang mau belajar? Iya, saya mau belajar. Ayo, Iya. Bang. Lagi ikutin Mpok. Gimana sih? Nggak bisa nanak karena nggak bisa nandak pakai nandak, malu ini. Ini apa, Pok? Kepala, kepala topeng. Banyak tuh. Kepala, kepala. Mungkin rebung. Nggak bisa nandak, jangan nandak, jadi malu-maluin lo. Ini orang yang mana palanya, mana rambut, Pok. Iya, pala sama rambut bisa.